Hola, y bienvenidos a nuestro espacio de historias que alimentan el alma. Antes de sumergirnos en el relato de hoy, si esta historia resuena en tu corazón, te invito a compartirla. Un simple gesto como un me gusta o una suscripción nos ayuda a seguir tejiendo estos cuentos para ti. Que las palabras que estás a punto de escuchar te traigan paz e inspiración. Ahora, cerremos los ojos y viajemos a una vieja granja, donde está a punto de nacer una lección inolvidable. En una granja anclada en el tiempo, donde los campos de trigo danzaban con el viento y la tierra olía a vida, se alzaba un establo que era un pequeño mundo en sí mismo. Bajo su techo de tejas gastadas por el sol y la lluvia, convivía una asamblea de animales, cada uno con su propia historia. Entre todos ellos, destacaban dos figuras que eran como el día y la noche, un burro de aspecto humilde y un caballo que parecía escapado de un cuento de reyes. El burro era la estampa de la paciencia. Su cuerpo, robusto y fuerte, estaba cubierto por un pelaje gris y áspero, un mapa de años de trabajo incansable. Sus orejas, largas y expresivas, se movían al compás de sus pensamientos, y en su mirada tranquila se reflejaba una bondad profunda, una calma que parecía inquebrantable. Jamás se le escuchó un quejido, ni por el peso de los sacos que transportaba ni por las largas jornadas bajo un sol implacable. Era la personificación del trabajo silencioso, un ser acostumbrado a dar más de lo que nadie, jamás, esperaría de él. Su fuerza no residía en su apariencia, sino en su espíritu resistente. El caballo, por el contrario, era un monumento al orgullo. Su pelaje, de un castaño brillante, relucía como seda pulida, y sus crines doradas ondeaban con cada movimiento, una bandera de su propia magnificencia. Su porte era majestuoso, su cabeza siempre erguida, y cada uno de sus pasos parecía calculado para arrancar suspiros de admiración. Cuando trotaba junto al burro por los senderos, era un espectáculo de elegancia y poder. Su silla de montar, adornada con cuero fino y hebillas de plata, era el trono desde el cual miraba al mundo con altivez. Los campesinos del pueblo se detenían a admirarlo, y él se alimentaba de esas miradas como una flor se alimenta del sol. Esta abismal diferencia era el combustible que encendía el fuego de la arrogancia en el corazón del caballo. No perdía oportunidad para burlarse de su compañero de establo. «Mírate, burro torpe», le decía con una voz que destilaba desprecio, mientras estiraba sus largas y elegantes patas. Siempre cubierto de polvo, siempre sudado, siempre agotado. Tu vida es un monumento al esfuerzo inútil. ¿Qué envidia podrías despertar en nadie? El burro, con su andar lento pero seguro, nunca respondía. Continuaba su camino, dejando que las palabras hirientes se las llevara el viento. Pero dentro del establo, las burlas eran un ritual diario, un veneno que el caballo destilaba con placer. «Escucha cómo rebuznas», insistía el caballo entre relinchos que sonaban a carcajadas. «Hasta tu voz es patética, un lamento ridículo. Nada que ver con mi relincho, fuerte y sonoro, capaz de hacer que hasta el viento se detenga a escuchar». Los demás animales eran testigos silenciosos de esta humillación cotidiana. Las gallinas picoteaban el suelo, fingiendo no oír. Las ovejas, acurrucadas en un rincón, a veces soltaban una risa tímida, no por maldad, sino por temor a convertirse en el siguiente objetivo del arrogante caballo. Otros, como la vieja vaca sabia, miraban al burro con una mezcla de compasión y admiración, preguntándose en silencio de dónde sacaba esa fortaleza para soportar tanto desdén sin romperse. Pero el burro no respondía porque en su corazón humilde habitaba una sabiduría que el caballo no podía comprender, que la verdadera grandeza no se mide en aplausos ni en apariencias. Se mide en la capacidad de resistir, de servir, de darlo todo sin esperar nada a cambio.
Sabía que su aspecto era común y su vida, sencilla, pero estaba profundamente convencido de que su valor residía en la honestidad de su esfuerzo, no en la vanidad de la admiración ajena. El caballo, ciego en su propio reflejo, era incapaz de ver esta verdad. Cada día se deleitaba en su belleza, en la atención que generaba, en ser el centro de todas las miradas. Para él, el burro no era más que una sombra, una herramienta viviente destinada a cargar los fardos que su orgullo jamás le permitiría tocar. Lo que ninguno de los dos imaginaba era que el destino, con su ironía silenciosa, estaba a punto de tejer una lección. Porque en el gran teatro de la vida, siempre llega un momento en que el humilde tiene la oportunidad de demostrar su verdadero valor, y el soberbio se ve obligado a aprender la lección que nunca quiso escuchar. El sol apenas despuntaba en el horizonte cuando el burro ya estaba de pie, esperando con su paciencia infinita junto a la puerta del establo. No necesitaba el empujón del dueño ni la amenaza de una vara. Su naturaleza era el cumplimiento del deber, y en esa simple rutina encontraba una dignidad profunda y silenciosa. Cada mañana, el campesino aparecía con su carga del día, pesados sacos de trigo, haces de leña recién cortada o cántaros rebosantes de agua fresca del pozo. Y cada mañana, el burro inclinaba la cabeza con calma, aceptando el peso sobre su lomo sin la menor resistencia. Sus patas, firmes como raíces, se ajustaban al peso, y comenzaba su recorrido, paso a paso, por los senderos que serpenteaban por la granja. Era una figura querida en el pueblo, especialmente por los niños. Ahí va el burro trabajador, gritaban con una alegría genuina, corriendo a su encuentro para acariciar su hocico áspero. El burro respondía a su cariño con un leve movimiento de sus largas orejas, una sonrisa silenciosa que solo ellos parecían entender. Era amado no por su belleza, sino por lo que representaba, la constancia, la paciencia, la nobleza del trabajo bien hecho. El caballo observaba toda esta escena desde la comodidad de su rincón, sobre un lecho de paja limpia y fresca. Sus ojos altivos juzgaban al burro con desdén. Él solo se movía cuando el dueño llegaba para ensillarlo y pasearlo por el pueblo, un desfile de orgullo y vanidad. Con el cuello erguido y las crines ondeando, se mostraba como el rey indiscutible de la granja. «Eres un necio», le espetaba al burro cuando volvían al establo. «Te dejas cargar con todo sin protestar, como un esclavo sin voluntad. ¿Acaso no entiendes que tu vida no vale más que para llevar peso? Yo, en cambio, nací para ser admirado, para que el mundo contemple mi belleza». El burro lo miraba con sus grandes ojos serenos, pero no respondía. Sabía que discutir con la vanidad era como intentar atrapar el viento en una red. En su interior, comprendía que su paciencia era su mayor fortaleza, aunque el mundo solo viera un lomo dispuesto a cargar. El campesino, que conocía el corazón de sus animales, a menudo se detenía junto al burro y, mientras le acariciaba la cabeza, le susurraba con gratitud: «Eres más fuerte de lo que pareces, viejo amigo. Sin ti, no habría leña en el hogar ni pan en la mesa». El burro inclinaba la cabeza, satisfecho con ese pequeño gesto. No buscaba aplausos ni ovaciones, su valor residía en su entrega diaria, en su constancia silenciosa. Los otros animales del establo también habían aprendido a ver la verdad más allá de las apariencias. La vaca, mientras rumiaba con su calma ancestral, a menudo murmuraba para sí: «El caballo puede relinchar todo lo que quiera, pero es el lomo del burro el que sostiene esta granja». Las gallinas, al ver cómo los niños preferían la compañía del burro, cotorreaban en voz baja: «El cariño sincero siempre busca al corazón humilde, aunque a veces tarde en encontrarlo». Pero el caballo, envuelto en su propia soberbia, era incapaz de comprenderlo. Para él, la grandeza se medía en miradas de admiración, en el brillo del cuero de su silla, en el eco de sus cascos sobre la piedra. No podía ni imaginar que, tarde o temprano,
el destino pondría a prueba su grandeza superficial, y que la constancia silenciosa de su compañero brillaría con una luz que opacaría su falso resplandor. El carácter del burro era como una semilla enterrada, invisible y silenciosa, pero destinada a brotar con una fuerza imparable en el momento justo. Y ese momento, aunque nadie en el establo lo sospechara, se acercaba inexorablemente. El verano llegó con un calor implacable que agrietaba la tierra y secaba los arroyos. Para el dueño de la granja, era la época más crucial del año. Dependía de la venta de su cosecha en el mercado de la ciudad para asegurar el sustento de su familia durante el largo invierno. Durante semanas, había apilado sacos de grano, herramientas y provisiones, hasta formar una montaña de mercancías junto al carro más grande y pesado de la granja. Una mañana, antes de que el sol se alzara por completo, el campesino contempló la enorme carga y suspiró. El peso era descomunal, más de lo que un solo animal podría soportar con facilidad. Sus ojos se posaron primero en el caballo. Con su porte elegante, sus músculos marcados y su aparente resistencia inquebrantable, parecía la elección obvia. «Hoy demostrarás tu verdadera fuerza», le dijo el campesino, acariciándole el cuello mientras lo enganchaba al carro. El caballo relinchó con una seguridad abrumadora, como si dijera, «Por fin el mundo verá que soy mucho más que belleza». Los demás animales se acercaron, curiosos. El establo entero contenía la respiración. El burro, desde su rincón, observaba en silencio, sin envidia ni juicio, simplemente observaba. El campesino dio la orden, y el caballo tensó sus músculos. Tiró con todas sus fuerzas. El carro apenas se movió unos centímetros, crujiendo bajo el peso. El caballo relinchó, frustrado, y dio un segundo tirón, un despliegue de poderío. El carro avanzó un poco más, pero el esfuerzo fue tan inmenso que su respiración se volvió un resoplido agitado. «Vamos, tú puedes», gritó el campesino, tratando de animarlo. El caballo avanzó unos pasos más, pero pronto se detuvo en seco. El sudor perlaba su cuello brillante, sus patas temblaban visiblemente y sus cascos golpeaban el suelo con nerviosismo. Miró hacia atrás, hacia la montaña de carga que se cernía sobre él, y por primera vez, la duda se reflejó en sus ojos. Comprendió que aquello superaba sus fuerzas. Los murmullos se extendieron por el establo. «No que era tan poderoso», cacareó una gallina. «Parecía invencible, pero no puede ni con el primer tramo», añadió la vaca con su voz profunda. El caballo, avergonzado y furioso, intentó salvar su orgullo. «Es que el carro está absurdamente cargado», exclamó con su habitual altivez, aunque su respiración entrecortada lo traicionaba. «Ningún animal en el mundo podría mover semejante peso». El campesino frunció el ceño, decepcionado. Había confiado en la fuerza aparente del caballo, pero ahora veía que su belleza y sus adornos no servían de nada frente al verdadero trabajo. Sin muchas más opciones, su mirada se encontró con la del burro. «Viejo amigo», dijo con una voz suave, acercándose para acariciar sus largas orejas. «Sé que siempre te pido más de lo que debería, pero hoy, necesito tu ayuda más que nunca». El burro, sin una sola queja, se acercó. El campesino desató al caballo, que se apartó con una mezcla de alivio y rabia contenida, y enganchó al humilde burro en su lugar. El animal bajó la cabeza, aceptando el yugo como siempre lo había hecho, y esperó la señal. Cuando el campesino dio la orden, el burro reunió cada fibra de su ser. Sus patas se aferraron a la tierra, sus músculos se tensaron hasta el límite y, lentamente, milímetro a milímetro, el carro comenzó a moverse. El polvo se levantaba a su paso, el sudor corría por su lomo, pero no se detuvo. Paso tras paso, avanzaba con una constancia inquebrantable, una fuerza que no provenía de la vanidad, sino de la voluntad.
El establo entero observaba en un silencio sobrecogedor. La oveja baló suavemente, llena de admiración. La vaca murmuró con satisfacción, el humilde siempre carga con más peso del que aparenta. El caballo, desde su rincón, no podía creer lo que veía. Su orgullo estaba hecho pedazos. Había fracasado estrepitosamente donde el burro, el objeto de todas sus burlas, estaba triunfando. En ese momento, nadie se reía de las orejas largas ni del rebuzno torpe. Todos los ojos estaban puestos en el burro, reconociéndolo por fin como lo que era, el verdadero y silencioso sostén de la granja. El campesino, viendo cómo su fiel animal arrastraba el carro sin desfallecer, sonrió con una gratitud inmensa. «Eres más valioso de lo que nadie en este mundo imagina», le susurró. El burro no levantó la cabeza. Seguía su camino, un paso tras otro, como si no estuviera haciendo nada extraordinario. Para él, cumplir con su deber no era motivo de orgullo, era simplemente su forma de ser. Pero en los ojos de todos los presentes, algo había cambiado para siempre. La vanidad del caballo había quedado expuesta en toda su fragilidad, y la humildad del burro brillaba ahora con la fuerza de una lección inolvidable. Esa tarde, el silencio en el establo era denso, incómodo. El sol se ocultaba en el horizonte cuando el campesino regresó del mercado, satisfecho. Acarició el lomo cansado del burro, murmurando palabras de agradecimiento. «Bien hecho, compañero. Has salvado el día». El burro, agotado pero sereno, simplemente bebió el agua fresca que le ofrecieron, con la modestia de quien nunca ha necesitado el reconocimiento para conocer su propio valor. El caballo, en cambio, era un torbellino de furia y humillación. No podía soportarlo. El fracaso, la mirada decepcionada del campesino y, sobre todo, la victoria silenciosa y aplastante del burro. Su orgullo era una herida abierta. «Esto no puede quedar así», murmuraba, golpeando el suelo con el casco. «Yo soy el orgullo de esta granja, no ese animal feo y torpe». La vaca, escuchándolo, respondió con su calma habitual: «El orgullo se demuestra con hechos, no con palabras, caballo». Hoy, quien sostuvo esta granja fue el burro. «Tú no entiendes nada», resopló el caballo, ciego de rabia. «Mi lugar no es tirar de carros. Yo estoy hecho para ser admirado. Si no moví el carro fue porque era una trampa, una carga imposible. No porque me faltara fuerza». La oveja añadió suavemente: «El burro no buscó excusas, caballo. Solo caminó. Y lo logró». Incapaz de aceptar la lección, la mente del caballo comenzó a tejer una red de mentiras para justificar su fracaso. «Todo fue un plan para humillarme», se convenció a sí mismo. El campesino lo planeó todo para hacer quedar bien al burro. Pero nadie le creyó. Sabían que discutir con un orgulloso es como gritarle al viento. Fue entonces cuando el burro, que había permanecido en silencio, levantó la cabeza. Su voz, tranquila pero firme, resonó en el establo: «El valor no está en ser diferente, caballo. El valor está en servir, en sostener, en dar lo mejor de uno sin esperar aplausos». El caballo soltó una carcajada llena de desdén. «¿Tú, hablando de grandeza? Tú, que no has sido más que un cargador de sacos toda tu vida». Y con esas palabras, selló su propio destino. Mientras el burro dormía en paz, el caballo permaneció despierto, inquieto. Su orgullo herido no buscaba redención, sino revancha. Y en esa búsqueda de venganza, comenzó a cavar la fosa de su propia caída. El plan del caballo era insidioso. No podía derrotar al burro en fuerza, así que decidió destruirlo con palabras. Comenzó a esparcir rumores, susurros venenosos que plantaban la semilla de la duda en el corazón de la granja. Se acercó al gallo,
conocido por su lengua larga, y le insinuó: dicen por ahí que el burro se aprovecha de su nueva fama, que finge humildad para recibir más comida. El rumor, como un incendio en un campo seco, se extendió rápidamente. Las gallinas lo cacarearon, las cabras lo balaron, y pronto, la admiración que el burro había ganado comenzó a teñirse de sospecha. El burro, con el corazón roto, no entendía nada. El desprecio del caballo era algo a lo que estaba acostumbrado, pero la desconfianza de aquellos a quienes servía era un peso mucho más difícil de llevar. El caballo, viendo cómo su veneno surtía efecto, se sintió triunfante. Había logrado manchar la nobleza del burro sin levantar un solo casco. Pero la mentira tiene patas cortas. El viejo perro guardián, la vaca sabia y otros animales que conocían la verdadera naturaleza del burro comenzaron a sospechar. Se dieron cuenta de que las palabras del caballo eran demasiado oportunas, demasiado convenientes. El campesino, un hombre justo, vio la discordia que crecía en su granja y decidió ponerle fin. Convocó a todos a una última prueba, no para medir la fuerza, sino para revelar la verdad. El día del reto final, el aire estaba cargado de tensión. El campesino preparó 2 cargas. Una, vistosa y ligera, para el caballo. La otra, una montaña de sacos y herramientas, desproporcionadamente pesada, para el burro. El caballo, arrogante como siempre, se burló de su carga liviana. «Esto será un paseo», relinchó. El burro, en silencio, aceptó su carga imposible. La prueba comenzó. El caballo arrancó con su trote elegante, buscando los aplausos. El burro, paso a paso, comenzó su lento y agónico avance. Pero pronto, la verdad se hizo evidente. El caballo, más preocupado por su apariencia que por el camino, tropezó. Su fuerza, malgastada en gestos vanidosos, lo abandonó. Con un resoplido de frustración, cayó de rodillas, su ligera carga esparcida por el suelo. El silencio fue total. El burro, sin mirar atrás, continuó su camino. Con cada fibra de su ser, con el sudor empapando su pelaje y los músculos temblando por el esfuerzo, siguió adelante. Lento, constante, humilde. Cruzó la línea final y dejó su carga a los pies del campesino. Agotado, pero victorioso. El campesino se acercó a él, y su voz resonó en el patio: «Hoy hemos aprendido una lección. La soberbia se agota pronto, pero la constancia del humilde puede mover montañas». Se giró hacia el caballo, caído y humillado. «No es tu caída lo que te condena, caballo, sino las mentiras que sembraste. La verdadera nobleza no está en un pelaje brillante, sino en un corazón honrado». Los animales, que habían sido engañados por los rumores, se acercaron al burro, ofreciendo sus disculpas. El gallo bajó la cresta, avergonzado. La oveja frotó su hocico contra él en señal de afecto. El burro, con su infinita bondad, perdonó a todos con un simple gesto de su cabeza. Desde ese día, la vida en la granja cambió para siempre. El caballo aprendió, a través de la amarga soledad de su vergüenza, que el respeto no se exige, se gana. Y el burro, sin haberlo buscado nunca, se convirtió en un símbolo viviente de que la humildad no es debilidad, sino la forma más pura y resistente de la fuerza. La historia del burro humilde y el caballo soberbio se contó de generación en generación, un recordatorio eterno de que, aunque el orgullo pueda brillar por un instante, es la humildad la que, al final, soporta el peso del mundo y hereda el verdadero respeto. Gracias por acompañarnos en este viaje. Que esta fábula nos recuerde siempre donde reside el valor auténtico. Si te ha gustado, compártela y ayúdanos a que más corazones escuchen. Hasta la próxima historia.